sibawako pole kelas asera-asera melo mebbu beppa kampung Ugi, iyanaritu iyaseng onde-onde. Melokka paselletturangngi makkeda iyasekku Nadila Sabila sibawako. Iya, Siti Nadifa Wana Febrianti. Iya, Nabila Putri Kiranasari. Iya, Nur Afifah. Iya, Bagus Rahmat Cahyadi. Bahan-bahanna: tepung ketan, wae, golla cella, kaluku pura riparu, na pejje. Sicampuru'i kaluku pura riparu na pejje ri laleng uring, nappa ridandangi sampai matase, nappa ripatitti'i. Campuru'i tepung ketan sibawa wae na pejje, nappa digaro angkenna adonanna weddingngi dibentuk. Sedikit. Nadila banyakna. Kulihat di situ tadi banyak. Oh, Nadila. Iya, terangku. Wah, luas sekali itu tadi. Lo kebanyakan. Jangan kasih masuk semua deh. Sedikit-sedikit. Sudah, stop, sedikit-sedikit. Ngerti nggak? Nggak ngerti gue yang namanya sedikit. Apa sih itu sedikit? Janca. Level. Wah. Subhanallah, Nadila, Nadila. Ini namanya kayaknya goblok. Intinya muka gua nggak kelihatan. Nggak pergi. Saya dia kasih tonton. Tangan gue kok nggak putih? Filter, Kak, filter. Sudah mi? Kan. Alai ceddi isi adonanna sibawa golla cella, nappa dipalebu-lebu sampai adonanna cappu. Saba purani dipalebu baiccu sibawa sedang. Paredei wae sitengnga uring, nappa pattamai adonangnge purae dipalebbu di wae marede. Nappa pattengngi adonangnge angkenna monang, nappa diakka na dipatitti waena. Passadiai penne atau kappara, taroi kaluku paru angkenna marata diase'na penne. Nappa taroi seddi-seddi adonan diase'na, nappa gulungngi kaluku paru'e supaya tattutu manengngi adonangnge kaluku. Kenapa kau memasak lagi di sana? Itu satu punyaku, bagaimana? Ini apa? Aku bilang memang dia kasih turun semua. Apa ini? Ini apa? Adonan. Boleh ku pegang? Pi, boleh ku pegang? Boleh ku pegang? Onde-onde dalam istilah Bugis dikenal dengan malappo. Dalam proses pembuatan onde-onde juga tersirat nilai filosofi, yakni tidak ada instan dalam kehidupan ini, semua butuh proses. Selain itu, antara rasa manisnya gula merah, gurihnya kelapa, serta balutan tepung ketan menandai simfoni hidup yang akan selalu dihadapi.